Gleðilegt ár, Baldur Örn. Hvernig leggst nýja árið 2022 í kallinn? Bara spenntur, gaman að vera að byrja aftur og vera svo hefnir að vera ekki búin að lenda í sótkví. Þú sloppið þið alls og lífis? Já, ég bara mjög þakklátur. Ég held að öll fjölskyldum minn séu að leina í sótkví einmitt núna á minn ég að leina aðingu. Ég slapp. Þannig að þau þurfa að horfa á Þór TV á morgun. Já, þið neyðast. En þú þarft ekkert að horfa á Þór TV, þú ætlar að taka þátt í baráttunni þegar Grindvíkingar komu í heimsókn. Já, ég bara spenntur sko. Ég held að við séum bara spenntir að reyna að ná í fyrsta sigurinn og halda bara góðum dampi eftir það. Það margir tapleikir konir og styttist í sigurleikinn. Er ekki bara vel við hæfi að það komi á morgun? Jú, ég held að bara byrja árið sterkt og klára sterkt síðan bara, halda ég út allt árið. Hvernig var það núna fyrir þessu og var dálítið stýtt prógram hjá Bjarka að menn heldur sig á mótinu þegar það kæmi að hvað er settu hún í sjóan? Nei, ég bara tók... Þið eruð með þetta, þið vitið alveg að þið megi ekki svindla. Já, bara, menn áttu bara góð jól held ég og allir fengur pínu svona smá frí og núluðum okkur hans út. Bara byrja aftur sterkt núna eftir jól. Pínu svekkjandi að sjá eftir Jeremy, konan aftur heim. Já. Það er leiðilegt en þetta er bara svona og við óskumum allir bara góðskengis með aðgerðina og bata sko. Það kemur maður í maður stað og nú þurfið þið henni bara að stíu. Já, ég hef engar ágjör á því sko. Ég held bara að það sé margir bara vel spenntir að fá allar þessar mínútur sem hann skilur eftir sig. Þú ert klár? Ég er bara heldur betur klár. En það er ekkert að það eru allir aðri klárir í slaginn heldur en bara Jeremy. Það er eina sem maður höggið hjá okkur. Jú, ég held að sé ekkert annað hrjá okkur nema kannski reiðisvandamáluna smára en annars eru allir bara vel hressir. Er það plagan? Já, bara hans samt, engan annan. Okkur finnst það bara gaman. Við náttúrulega hvetjum fólk til að koma og fylla þann kvota sem við höfum til að hafa áhorfendur á morgun. Já, það er bara möst að hafa góðan stemmara þegar fáir eru sko. Fáir einn góðment, því maður ekki. Og hinir sem að fyrir þetta standa eins og pappin og mamma og fleiri horfa bara Þór TV. Já, allir horfa, allir sem komast ekki er horfa, skilda. Þetta er náttúrulega númer 1 og 3, það er að koma og þar verður stöðningur til hérna upp í stúku. Já, bara mynda góðan stemmara og bara spila fullum kraft allan tíman og við ætlum að vinna þetta. Allt í gangi vel. Takk sem við leys.